lo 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 berarti gama ba bodat gama bodat lo kan uti kakak gama bodati walbor garo isin even ada mama ufada kan awai nadabdan ufada berarti ya wallahi an sinada mama dua rabbin kata dia katanya Waktu Rabbi sinda gauti tin kalan. Goga Rabbi sinda gauti wala billah ani Rabbi anu ma brahmatu Quran takka Rabbi katu sawa buddatu. Ay mali binda keenye. Idara tinir kibatin sinin janne yani. Namitti huddum madobto khotu bay. Nala bu shakla ko khotu bay. In chaptiti. Tan sadin Rabbi dullomte walges. Nala abuka. Lulati interi ajawa tu kau bayi. Dar saya ini mah ada bijira seseran sekarang anak rati cincau itu sebab tu. Wisata seratan kau hudu itu ratan iri kata hudu itu lala lafan sih. Hanggana jaga seratan iri kata mau marah tu iri kata dari. Hoga mata anda abadut. Anda abad tu sinjo cumir kan kamu kan? Ati gidara mer ati koi. Kai titi. Wallahi yo ati gidara mere mata dan. Oso wai tinir kan nafta batte nama kuma bi bajangar amman de lenta si terbadi. Kai mata anda abad nargis. Oso gidara tinir kan. Bisa. Ada kan binti gidara. Mara si sira bingbe itu aka metan sira batai. Ture. Ati orso matiam tu ada biasa. Fana wasana nama tiba dia itu wasa. Ada biasa dan nama tiba. Hogan nama seran sibra tu ke dan nama tu kota dia itu. Mata jelawan katin naik yete. Mata jelawan kan ni dia macam mata apa tu? No, anak baru menjadi jurat. Tidak ini katanya mayer katanya. Setelah tewan be pun segala cak di safar le syarab. Tidak timari katan sinjer Asia bidarat mana itu? Bisa. Ada. Rifeensa kan kee kana aree darraa qabdee haga rifeensa kan kee rammataatitti mul'ichi gootee furraa qaba. Nala abin kakak ture. Jazba. Kamu orang udah tulis sama. Gizee naqattu suuta naqadhu. Hiddi addaan dhoosta. Qixaatii sadaffaati. Saamunaa addaan murtee alancita tapha guutuu. Kamisan kade di bagi kita harta bina beroshi. Maaf kata kajir tu kan sinja deh ani. Hai. Ularan sira bada. Akka jirtu. Bocce. Sapi atumma kai nada bada tu nada. Ay mama bayan. Nama kasta uka bumi titri. Rabbuma takana gole male. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wardufto takinya. Video mama bayani Daawud tani tunat fakata. Ma kasta uka bumi titri. Sinchaalin beeku garu. Madawa godha ture social media adda irratti dawa godha ture umra godheera video sargeen ture rabbi takkana godhe male rabbiin dhuma keenya hin balleessin rabbiin ajanu abaasu male tan kabbaanno bakka jabaadha akkaataan Muhammad bayaanti jiru kun qul lillahi kama yuridu minka Abbosso shagitu shaate. Shamarran keenya yaadan natti deeffat yaa rabbi shamarran keenya tokko Mima naraka abdalubute ya onne magalan jala la tawalko bangkamne nama akkasitti ga Muhammad bayaan jechuun dura nama akkas ture umraa godhe beetii rabbii kana akkas harkaan qabee kee akkas taara geemii wajjiniin fi akkas taara jechuudha walumaa galatti. Konsertichi sun konsertii maaliiti? Munashiida dhaqanii dhungataaru ustaadaatti kun maal jedhama garamitti deemaa jira? Haa ta'uudha. Mee viidiyoo kana ala. Illim. Isa waan rambareen jennee Illim gootee mucaan durbaa kun qoodee raanganii dhabdee kun bakka asii jiru. Hin jiru raawwateera. Sammuun keessa nagaadhaa kun amma namne maali waan? Maali Isa malee. Itu. Ambor kana
Hillim godheera bakka raawwateera hojiidhaa beeraa jechuudha walumaa galatti jala naannee bakka ormasi jala naannee dhuguma mucaan kun hin duutamu waan hin beeynetti dhiisaa hin galinaa jedhee isin gorseen dadhabee. Inni jaallattu ni kabajju garuu waaqa ni jettu hin jettanu. Guddummaan isaa sirkaa bannaan iddoo malee galchite ani moo lakkii jedhee gaafan dubbii kee kana didu Abiraam faa Muusaan faa Eliyaas faa siif hin galle malee Yesuusumaaf sagadu eeyyee. Yesuus ta'ee Muuseen Abrahaam hundi isaanii waaqa tokkoof sagadu. Isin warri pheenxotaa macaafawan beektanu kijiba maana gaddu. Wangeela Luqaas 6:12 osoo dubbiste ta'ee baddeen baddu yaa bada. Yesuus waaqa jettuun gaara gubbaatti ol ba'ee halkan guutuu kadhachaa waaqa tokkoof sagada. Ati wallaaluma keen wanta baay'ee ragaddee Muusaan ati nuun jette seera ba'uu keessatti Yesuusin quban qabu waaqa tokkoof sujuudee isa qofaaf sagade. Kanaafuu isaan bar musliimota waaqa tokkoof sagadu murteessanii toohida isin immoo pheenxoochee namaaf kan sagaddanu maal qabdani moohida. Yesuusin beekuun egaa dubbisuudhaani malee shubbisuudhaani miti. Wangeela Luqaas boqonnaa 6:12 siifan dubbisaan dhagaye. Yesuus gaara gubbaatti ol ba'ee halkan guutuu Waaqayyoon kadhachaa bulee jedha. Waaqayyoon kamiin? Ajaboji rabbii addisuu raggaasaa isa amantii miti birriitu dhamaasaa duudee funaannachuuf gadhiise karaasaa waan hin goone qabu guuttachuuf garaasaa gaaraa itti buusu rabbi bakakkaasa habaa ammaan suuraa godhee kaatimaasa yaa jallaa jallisaa laanatullah alayhi astaghfirullahi alazim. Argameera bakka iddoo addisuu raggaasaa itti bade argamee jira jechuudha. Rakkoon isaa maal akka ta'e argamee jira jechuudha. Walumaa galatti addisuu raggaasaa dalagatee deeme bakka lammummaa keessatti akka maalitti dalagatee sirriitti dalagatee gara kiristaanummaa dhaqee jira. በቀሉ አንቺ ሳር ውስጥ ተንተፋተፊኛ ዓለምን እየዞረ ነው። Salam. Amoonni ajaa'ibu baqqaluun kun afaanii seedduu maarshaali keessaan bu'u yeroo baay'ee baqqalu jedha yeroo taa'u yeroo ka'ullee yeroo ciisu yeroo mana fincaanii seenullee baqqalu jedha gaafuma duyyuu rabbisaa eegu malee baqqalu jedha doonnisu. Waancaa ispeentu fuudhee jechuudha. Warri ispeen deeggartan baga gammadan hin caffarrachuudha amma. Yaa kawaa'ee kubbaa hordoftee dhamaatu maal beekti jarramee kana fuufaadhiitu. Jireenyuma zabanammaatu akkas ta'e al tokko as fakkaata al tokko achi fakkaachuun sirriidhuma zabana kanatti jechuu gooti malee waa tokko qabatanii deemuun jabaateera amma. Amma amantiin kiyya musliimaa miti min masgiida irraa yeroo tokko waan jaamu jira osoo jimmata fakkeenyaaf osoo salaatni ni galamne. Wanti haasa'uun ni jiraami akka tasaa yoo gurra na seene ittiin fayyadamu. Mootiveet na godhu. Itti yaadeeti miti naaf jaameeti miti haasa'uun jiru aksidantaaliin dhagee. Ajaa'ib mucaan kun akkuma isin beektan masgiida irraa gaafa jimaa dhagaa jedhaa jirti gorsaachii kennamu daawaa jechuudha. Sammuun koo fudhatee itti fayyadama jedhaa jirti. Rabbi jaara. شير مقودا المؤمن ما كان مسلم ما كان جالدا والله بالله يون امنوا باتن فولخي انا لالا اوسون ادو خسدم اوسو ولا لالدو اوسون سلادو غزان دقدي ادو خسدم نين دفك ربي نبه هنچفا جان هنچفا خنا ننت في هنجراتين وامي لدبدن وامي قدبدني ربي قبدن اسلام ما قبدن وان تكندمني نمني ربي قب تكون غسا وان دبي وان قب والله ربي قبانا وان تك وان دبدنين قبدن أنا ليشون دبين قبابنا ور مسلمتا ركنا يمتن ركنا يمتنا ربين قبدو إسلام ما قبدو أنتف ركنا يمتنا سين جلارا مجان سبيه يكون أن باينا جاب سيفت مجاكنا I'm appreciate this is
akkuma beekamu ka Spain seenaa guddaa qabdi islaamummaadhaan wal qabate akka Awurooppaatti yeroo jalqabaatiif islaamummaa Spain keessa gale jedhamee haasa'ama magaalaa Andalus akka dubbate ka seenaa guddaa seenaa baay'ee qabdi jedhama kanuma wal qabate ga አጀንዳ ተኮተኮ jira ላሚን ያማል የፍልስጤማውያን ደጋፊ በመሆኑ ምክንያትና እንደዚሁም የፍልስጤማውያንን ባንዲራ በመያዙ ምክንያት እሱ ላይ ተነስተውበታል እንደምታዩት የሱ ማሊያ እየቀደዱ ይገኛሉ ብዙ እንግዲህ ሰዎች ላሚን ያማልን ከዚህ በኋላ እንደማይደግፉት እየተናገሩ ይገኛሉ የራሱ አሰልጣኝ ሳይቀር ህፃን ልጅ ነው ህፃን ልጅ ስለሆነ ነው እንደዛ ያደረገው ፖለቲካ ውስጥ የገባው ለዛ ነው እያለ እንግዲህ ሲተቸው ተመልክተናል ማለት ነው ላሚን ያማል እንግዲህ በላሊጋው ባርሴሎና ቻምፒዮን ከሆነ በኋላ የፍልስጤማውያንን ባንዲራ እንግዲህ ሰዎች በሚገኙበት ቦታ ከፍ አድርጎ በመያዙና ለፍልስጤማውያን ድምጽ በመሆኑ ምክንያት በሱ ላይ እንግዲህ አመጽ ተነስቶበታል ሁላችንም ሙስሊሞች ደግሞ ከሱ ጎን ልንቆም ይገባል ማለት ነው ላሚን ያማል እንግዲህ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ይጠብቅ ከፍ አላህ ያድርግ ኮሜንት ላይ ፍሪ ፓለስታይን ያላችሁ እንደዚሁም ደግሞ የላሚን ያማልን ፎቶ መላክ ትችላላችሁ ቪዲዮውን ግን ራሳችሁ ጋር እንዳታስቀሩ ለሁሉም ሰው ሼር አሚን አሚን ሰበበኒ ባንዲራ ፋለስታይን ከነባቴ ምርምርሴፍ ጀቹዳ የገርቶኒ ሳዮ አኩማ አርጊተን ጋውፈሰሳ ኮኩታ ጅሩ ጀቹዳ akkuma argitani gaafa deengadda Ijiptiinii fi Arjentiinaan taphatamu deeggartoonni Arjentiinaa jechuudha alaabaa Israa'eel akkasitti mirmirsaa turan jechuudha kanaafuu jirris waan jaallatan alaabaa mirmirsanii waan ta'eef innis waan jaallate godhe waan ta'eef warri Lamine Yamaalin deeggartan baga gammaddan isin jechuun barbaada congratulations warra sana keessa anillee ni jira anillee warra Lamine Yamaalin deeggaruudha warra isa jaallaturraa isa tokko isin jedha baga gammadani baga ዋንጫ አዱኛ እንጂፈተኒ አመለ ካና ጫላት ኢሳፍ መላ ተከታትለን እንምጣ ሁላችሁም ይሄን ቪዲዮ ለኢስላም ባላችሁ ፍቅር ልክ በደንብ ኮፒ ሊንክ ሼር ዱት ሪፖስት አድርጉ ኮሜንት ላይም አላሁ አክበር በሉ እንደምትመለከቱት ዘፈናቸውን ለመስራትና እንደዚሁም ደግሞ ጭፈራቸውን ለማካሄድ ኢስላማዊ አለባበስን ተጠቅመዋል ወንድየው ሙሉ ለሙሉ ኢስላማዊ አለባበስን ለብሶ ሴቷ ደግሞ ሰውነቷን የሚያሳይ የሴቶችን የሙስሊም አለባበስ ለብሳ እንግዲህ ዘፈናቸውንና እንደዚሁም ደግሞ ብልግናቸውን እየሰሩ ነው ያሉት ለዚህ ሰዎች ቤተክርስቲያን ላይ የሚለብሱት ነጠላ አለ ልክ እንደምታዩት ማለት ነው ክብር ያለው ልብስ ነው ያንን ልብስ ተጠቅመው ለምንድነው ዘፈን ማይሰሩ ምክንያቱም ያ ልብስ ክብር ስላለው የሙስሊሞችን ልብስ ግን ማክበር አይችሉም ማርከስ የሚችሉ ይመስላችኋል ተደጋጋሚ በእስላማዊ ማንነት በእስላማዊ ስብና ላይ ለመቀለድ እንደዚሁም ደግሞ ለማሾፍና ለመጨፈር ይጠቀሙበታል አችንም ይሄንን አላማቸውን አስረግጠን ልንረዳው ይገባል እንደዚህ አይነት ሰዎችም እንግዲህ እንደዚህ አይነት ተግባርን እየፈጸሙ ሀገራችን ውስጥ ዝም ሊባምንጅሩይ ለምንጅሩ አምኒ ከነ ላለቱ ንጅራ ቱሬ ካነ ከመጅሊሳ ፌመሱኒ ሙስሊማን ጅጅሩ ጀራቱ ከነ ቱሬ እነከ ከኛ ተቃውሙስ ዋማ ጎቹን እንደንደው ፈቀደን ዋናው ልብ ነው አሁን ለምሳሌ ሂደት አለው ታውቃለህ አሁን ለምሳሌ በጠርሙስ ቢሆን አይቻልም ግን በሃይላንድ ገልብጠን ምናምን ዋናው ልብ ነው እሱ ይቻላል ይፈቀዳል ምን ነው ሱራ ቦተር ስለ ጸጉርሽስ እንዴት ጸጉር አሁን ለምሳሌ አሁን ይሄ ሂውማን ሄር ነው አያ እንዲያውን እንዲ የውስጡ አይቻልም ዋናው ልብ ነው አሁን ይሄ ችግር የለም ይሄ ዋናው ልብ ነው አሁን ሌላም ነገር ብናደርግ እናንተ ዋናው ልብ ነው ችግር የለም እና ምንም በቃ እኛ ምንም የሚፈጠር ነገር የለም ዋናው ልብ ነው እንዴ ዋናው ልብ ነው ስሪ የመሶኒ ሙስሊማ ዋናው ልብ ነው የዳኒ ማታጀራ ገዲሰኒ አካ አመንቲ ብራታው በርባዱ ጋሩ ኡቱ ኬሲ አማኔ ረኪሲስ ናማ ረኪሱ ቱሪ ረኪሱ ቱሪ ዋናው ልብ ነው ሀደሙ በመነ ስፖርት ያለ ደረቄ ዋንል ሞና ማና መጥንጎነት ጎደ ገዲት አከን ለሞከራ ስፖርት ዲቤን ይላል ጎደ ገዲት ማነከ ከትልሞና ማነቃለሙ ለሙ ዮኒ ከራዘነ በታነ ታዘባ ጪሰካ ከለስ ማልጎቺ ካራ ስፖርት ይለቄ ቤኒ ስፖርት ወጀቴ ረካቹ ሳራ ከከን ቱዲሴ ጋሪ ቱሪ ኤጋ ቪዲዮን አራፍ ከበደልፈ ከነፈካታ ቱሪ ኢስንት ቶሌ ኢሲም ቦአርሴ ኤኩምሰራ አርገተኒ ቱጀደን አማና ወሪ ቪዲዮ ከነ ላይኪንግ ወዲን ላይክ ወዳ ወሪ ማነ ከናፊል ለሃራታተን ሰብስክራይብ ጉቹ እንደገተና አም ቪዲዮ ብራቲ ወልቲ ደብኑቲ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته